Kalau batuk atau radang tenggorokan, jangan buru-buru minum obat kimia ya, guys. Dan petik aja daun belimbing wuluh di depan rumah. Kandungan flavonoid bersifat antiinflamasi, antivirus, dan antibakteri ringan membantu meredakan peradangan dan tenggorokan. Kandungan saponin memiliki efek ekspektoran membantu mengecerkan dahak. Tanin bersifat astringen membantu mengurangi rasa gatal pada tenggorokan saat batuk. Kandungan alkaloid pada daun belimbing wuluh memberi efek analgerik ringan mengurangi rasa nyeri pada tenggorokan. Dan daun belimbing wuluh juga mengandung vitamin C yang meningkatkan daya tahan tubuh sehingga batuk cepat reda. Caranya, ambil 7 hingga 10 lembar daun belimbing wuluh, rebus dengan 2 gelas air, tersisa 1 gelas, minum 1 kali sehari.